Mae ysgol eisoes wedi dechrau'n ôl, felly dyma 10 peth byth gofiadwy am fynd nôl i'r ysgol. Dych chi'n codi sgrech larwm neu blwydd o mam a dad a mae'r cloc yn defnyddio hieroglyphics rhyw iaith dieithr chi. 7 AM. 7 AM? Rydw 7 AM. Dych chi'n ond yn gwybod bod fe wir yn amser mynd nôl pan ydych chi'n cael eich gorfodi i dynnu llun fel hyn. Max points am defnyddio drws fel backdrop, a mae hefyd yn y contract yn rhywle bod rhaid i'ch rieni roi llun ar Facebook gyda neges o ble mae'r amser wedi mynd. Mae'r amser yn mynd lot yn rhy gyflym, sad face. Mae rhaid mwynhau cael rhyw gwisg ysgol gloiw newydd fel wneud rhyw fath o fashion statement. A mae rhaid teimlo'n lletwyth iawn yn y gwisg newydd, stiff, wastad bach rhy fawr. Mae'n bwysig i cael lle da fi mewn iddo. Ond os neb yn gofio, sut ddiawl i glymu tei. Mae yna 2 fath o berson yn y byd yma. Person sydd yn mwynhau'r bws ysgol a person sydd yn dioddau uffern ar y bws. Os ydych chi'n mwynhau'r siwrne, ydych chi siŵr o fod yn un sydd yn siarad yn flat out, yn joio'ch hun, rhoi taflu darnau o papur, neidio ar y cadeiriau a darlunio masterpieces ar y ffenestri. Os nag ych chi'n mwynhau'r bws, ydych chi probably treulio pob bore gyda headphones arno yn trio blocio allan pob eiliad. Beth yw'r ateb pan mae rhywun yn gofyn i chi, be nes ti dros yr haf te? Straeon a helyntion, tree houses, trysorau, torri braich, ac efallai bach o rhamant? Wel, na, dych chi ffili cwrdd â hi, cos mae hi di mynd nôl i Iwerddon. Ar ôl dychwelyd o wyliau, mae'ch sgiliau ysgrifennu wedi dirywio rhywfaint. Os ydych chi'n dechrau nôl ym mlwyddyn 7, dyw cinio ysgol ddim jyst yn dod ar blat i chi mwyach. Nawr, chi sydd in charge, gyda poced llawn arian cinio. Ac mwyn survive am amser cinio, ydych chi gorfod datblygu sgiliau cyfrifeg hanfodol. Neu peidiwch bwyta trwy'r wythnos a gwariwch ar Pokemon cards. Genius. Ond os ydych chi'n dod nôl i'r chweched, wel, ydych chi'n teimlo fel cawr ymysg y tolwythau teg newydd. Mae wastad un athro neu athrawes yn setio prosiect haf. A nes di, anghofio amdano fe, munud ar ôl i'r gloch ganu nôl yn mis Gorffennaf. A dwi'n edrych ymlaen i weld prosiectau pob un ohonoch chi. Project. Wrth i chi ddarllen eich amserlen newydd, dych chi'n dehongli'r cod initials i weithio allan pa athrawon sydd â chi. Nid nhw. A dych chi ddim yn sylweddoli bod athrawon wedi cael eu amserlennu nhw'n barod ac yn meddwl ar union yr un peth. Amdano chi. Pwy sydd ar llawysgrifen gweithaf? Bws neu lifts? Cinio neu Pokemon cards? Dweud wrthai yn y sylwadau isod a ffarwel.